السلام عليكم مرحبا بكم في هذا الفيديو ان شاء الله راح نشوفوا لايف وير. alors l'intérêt تاع لايف وير c'est de créer des composants لايف وير وهاد لي composants راح يكون عندهم presque le même comportement تاع les composants visuels اللي نيتيليزيوهم. bon sans tarder راح نيتيليزيو un exemple simple. par exemple هذا le système wilaya commune, je change la wilaya et charge automatiquement les communes. Donc, on va lancer l'installation, Laravel New Wilaya Commune. Une fois qu'il ندخلوا لداخل Wilaya Commune et on lance composer require liveware slash liveware. هذه من جبتها في الكويك ستارت ديالهم. ديروا انطري. entre temps اش ندير نفتح البروجي تاعي في VS Code et voilà. Donc, j'ai déjà préparé une base de données Wilaya Commune. Alors, pour les Wilaya Commune, j'ai utilisé le paquet Algeria Cities اللي كاين في الجيت هاب. Donc j'ai juste importé les wilayas les communes في la base de données ديالي. Donc c'est pas ما درتش migration ولا, c'est juste pour laisser les choses simples. عندنا les communes les wilayas complets. Voilà 48 wilayas et 1541 communes. Très bien. Alors واش راح ندير نفتح PHP artisan serve. Non, oui, PHP artisan. Bon, mais juste avant, lancer هنايا ندير wilaya commune. Ça. Et voilà. Donc, database, l'accès, c'est bon. Ensuite, je vais dire PHP artisan serve. Lancer le serveur d'hier. Entre-temps, on va le liveware. Donc, je lance le serveur. J'actualise les problèmes de localhost. Et voilà, c'est bon. On va la page Hadia, le welcome. Bon, on va utiliser CSS ou là. Je vais juste laisser les choses simples. Donc, pas besoin de ça. نحي كلش ما يهمنيش CSS. Et non, c'est pareil, body حتى body, voilà. Bon, pour l'installation, elle est très simple. Donc, une fois qu'on a composé require, il faut appeler le fichier CSS, le style, et le JavaScript juste avant la fermeture de le body. OK? Ensuite, on va créer le composant avec PHP Artisan Make Liveware ou SM le plugin le composant donc PHP Artisan make liveware سميه wilaya commune. Alors هذا واش راح يكري لي deux fichiers. OK, le premier fichier اللي جاي في app.http liveware, disons c'est la classe ديالنا, et le blade ديالنا. نفتحوا هاد الزوج wilaya commune, voilà, et wilaya commune le blade ديالنا. Alors comment on fait appel charger هاد الكومبوزون لهنا? En fait, c'est @liveware et نعطيلو اسمه wilaya-commune. Et là, je vais juste laisser H1 stay at home. Comme تريحوا في الدار. Déjà l'avantage تريحوا في الدار تاع ما فيهاش جديد. Voilà, très bien. Donc composant تاعي راهو تشارجا sans problème. Alors le style تاع liveware هذا en fait c'est pas quelque chose de nouveau. Le style هذا existait comme par hasard déjà في GitHub. Alors GitHub كيفاش l'intérêt تاعهم les requêtes Ajax ديالهم نروحوا لهنا j'actualise la page. En fait, les requêtes Ajax ما يرجعوش des objets JSON. يرجعوا direct du compte du HTML. voyez هنا البريفيو par exemple MySQL يرجع لك direct disons HTML complet. يترفد يتعاود يتحط في ليليمون اللي نحتاجه. فوالا نروحوا دوكا سي بون عندنا هاد ليليمون تاعنا. الوغ هنايا في لابارتي هادي واش عندنا؟ دونك عندنا لا كلاس ديالي جو دوا disons déclarer les choses qui seront publiques, disons des variables. Alors, في الكا تاعنا نسحقوا وشنو هالحاجه اللي راح تكون ديناميك. En fait, c'est wilaya ID. هاد wilaya ID راح تكون dynamique. C'est-à-dire à chaque fois, je dois faire ce qu'on appelle un watcher, quelque chose qui va voir les wilayas تاعنا. Les choses statiques, c'est quoi? C'est la liste des wilayas ديالنا. Donc هنايا نجيب لي wilaya est égal à db. Bon, n'importe فوق use db. Donc c'est db, la table
ولايات. je pense c'est tout get récupérer كلش. ensuite عندي les communes. alors les communes c'est quoi en fait نروح لا table commune تاعي where récupérer where bon هنايا في لا table commune واش عندي ولاية ID voilà where la wilaya ID est égale à this qui fait référence à l'objet wilaya ID et je récupère tout. Donc هادو ولاية commune c'est des variables disons داخل الرندر تاعي donc نبعثهم وين نبعثهم لا في تاعي لايف وير دونك ولاية اي commune. هذا ما كان دونك نروح لهنا اول حاجه نبداو بالسيلكت تاع لي ولايه ديالي دونك نجيب هنا سيلكت ندير اوبشن وحده نخلي وحده فيد ولايه اي ان دوزيام اوبسيون اللي فيها فور اتش ديالنا فور اتش ولايه از خليها از ايتام اوكي هنا نريكوبيري ليتام لاي دي تاعها وهنا نريكوبيري لو نون ديالها باسكو في لا باز دوني اسمو نون هنا قلنا ريكيبيري ورايبي دونك نورمالمون هكذا ناكتواليزي لاباج نلقى لي ولاية لي 48 ولاية تري بيان كليكي هكذا لازم تخرج لي كومين ديالها دونك لي كومين حاجة سهلة دير هنا سيلكت تاع لي كومين دونك سي اكزاكتومون لا ميم شوز سوف كو هنا او ليو دو ولاية سا سرا كومين اي فوالا جاكتواليز لاباج عندي لي كومين انيسيالمون لي كومين فيد دونك انا لازم كي ندير هنا الجي هنا ويتبدل دونك علاه ما تبدلتش ديجا نروحو لهنا نروحو نتورك نديرو اكس اتش جاكتواليز لاباج هذه تاع فافيكون ما نديروش عليها عندي جو شونج يا ريان كي شونج وعلاه باسكو هاد ولايه اي دي تاعي ما حطيتهاش ديزون في البلايد ديالي دونك كيفاش نحطها كي في ديزون في الفي جي اس كنا نديرو في موديل ايتيغال ا 100 alors في اللايف وير سي تري سامبل on fait wire deux points model ولايه اي دي j'actualise la page صح دوكا غير نبدل جي موديفي لا ولايه واش بعت اون روكيت اجاكس واش فيها دوك كي نروحوا لهنا للداتا ماشي داتا للدوم فوالا ها واش رجع لي كاع لو كومبوزون ديالي اي فوالا لي كومين تاع الجي سنتر جو برون باغ اكزومبل ليكزومبل دو اضرار اي فوالا كاع لي كومين تاع اضرار تري سامبل هذه هي الحكايه alors il y a un point très important اللي هو هذا alors هذا c'est quoi en fait هذه il faut jamais mettre quelque chose de sensible هنا علاه parce que هذا il est déjà disons يقدر اي واحد ياكسيدي له من لا كونسول كيفاش ياكسيدي من لا كونسول نروحوا شويه نابروفونديو اللايف وير تاعي عنده سكون ابل ان اي دي هذا هو الاي دي اوكي alors يقدر اي واحد يدير لايف وير بوين فايند ويحط الاي دي ديالي غير يريكوبيري لاي دي ديالي واش عنده هنايا عنده الداتا والداتا تاعو واش عندي ولايه اي دي نفرض انني في الديبي ديجا درت هنا مثال شي با يوزر اي دي ولا درت عفسه باسورد ولا مثال باسورد 1 2 3 4 5 جاكتوريز لا باج نعاود ريكوبيري هذه لايف وير بوين فايند الى تاك ندير ديريكت بون بوين باسورد c'est pas password, j'ai fait data, je pense. Oui, fait data password. Donc voilà. Donc il faut faire attention par rapport à la partie. Alors, où je dire هنا souvent ça sera des modèles هنايا باش غير يتموديفيا هنايا الموديل donc automatiquement la voir il va réexécuter le render ديالنا. OK ونوريكم juste une dernière syntaxe هذه لايفان en fait c'est pour les versions قدم في les versions جدد تاع les versions جدد تاع Laravel disons la version 7 en fait c'est possible d'utiliser la syntaxe donc au lieu d'utiliser ça il suffit juste de faire ça et ça marche sans problème voilà RG et voilà les communes de Alger ان شاء الله عجبتكم لا فيديو بون انا فاش استفدتني هذه دونك اذا رماركيتو لا فليكسيبيليتي وما كتبت اوكين
ligne de code par rapport au JavaScript. Donc, هذا c'est une classe du PHP, ça c'est du Blade. Et l'avantage تاعو c'est que Redouane أي composant نحتاجو, donc il suffit juste de d'appeler directement le composant d'IA. Merci beaucoup.